Bo khe Aokchai para, Odhikari para hing ye naima ni. Taoh ni houhta, houh lambi hakhang khi boisu skang ni khurpai ye kairing tang ye tongmo. Bodei khe ye chini Bru rao ake ksung wa ksung ching tang ye chámo. Taoh jora pho krung ye chung bodei khe tang ye chápai tong ou. Hakchuh ha kona wo tong ye tini yo lama kouhma kroi khe ye bodei khe chini jati tong ou. Himba tini yo sorkar phai ou, thanng ou, phai ou, thanng ou, phai ou, thanng ou pho bodei khe lama kroi khe chung hinglaipai ye tong ou. Are bo ye chung bari khe uanama suh sei chini jati. Bodei khe tongpaimo rao tini yo chung no PVTG hing ye khuisoing ye tong yagmo rao bari khe uanama suh no. Are bo ye jati kcham kma ye thanngnaiha hing yagmo le blung porboto bai sroh mphoing ye, blung porboto bai dumlai ye, haksuh ha kona wo tongpai ye tongmo ni baoh ye se. Tini yo sorkari borkari bai pho chini jati no zai nalpal khe khe ya khe ye ong tongmo ni baoh ye tini yo chini baoh panda wo scheme kma kma zai khe pho no souh ya chini Bru para rao wo, hasaoh para wo tini yo souh ya. Bodei khe lama kroi khe tongpai ja ou. Bazar wo thanngnai hing khe 5 ghonta akhe rao khe hing ye thanngnai nang ou. Taoh wo chung hinglai ye tong se, nang joto nuhmai khna, jang buskang wo hingpai ye tong ou. Bo tini yo Sitbari hing ye manching yo phaisa ye. Taoh wo chung saja 11ta nching phaimo, taoh wo sarui mai mui songbla saluhluh ong ye thanng ha.